So my people, how una dey? How your day take dey go for other side? Una know say we carry one matter come outside wey concern Mide Martins and Sir Shina Peter. If una never hear the tori, or if you dey miss out for the tori, you fit go our page, you go click am, you go see the tori there. Wetin go happen be say, as like say Mide Martins don jeje take care of him brother, una know say him matter no go take cast. Una know say, as Gistlover don dey inside this matter, and Gistlover be one person wey be say e no like make dem dey cheat another person, or e no like make e dey do bad for another person. And na so him come come out. Hey! Him come reveal wetin Mide Martins sef and him husband dey do. Una know say before before, when Mide Martins and him husband marry, people dey talk say this woman wey go marry this man so, dem no be say him just use am dey pretend, say him just wan use am be like say him get one ade for head, say make dem no dey think say na wetin him dey do up and down be this for inside the Nollywood industry. And una see as that the Nollywood industry dey, my people. I just dey wonder say, if you see dem dey romance this one, dey do this one, shey na him be say, after the movie dem go comot face, abi after the movie dem go just get one interest for dem mind, abi wetin dem talk, dem go get interest for dem mind, and dem go take arrange how dem go take complete wetin dem start for that movie. That one na one side, my people. And na wetin come happen be say, na Gistlover come carry the matter come outside again, talk say make Kiki Bakare. Kiki Bakare na Nollywood actor sef wey be say he and Funmi Martins sef dey gather do movie together. Una remember the movie wey be say Mide Martins carry head knack for ground? Una remember say na him and Mide Martins, na this Kiki Bakare and Mide Martins gather do that film together, wey be say dem act husband and wife for that movie. And wetin come happen be say, na so Gistlover come expose Mide Martins because he fail to take responsibility for him brother. Na so him talk say, Kiki Bakare, go talk to your sugar mommy now o. If we don contribute money for the boy wey dem call Mide Martins brother, wey be Sir Shina Peter bobo baby, Mide Martins mother pikin before him die. He say na Ogun go kill una o. Say make una just friendly warning. This one wey him carry come na friendly warning wey him carry give una. So I heard the violence wey him go drop. So say him come in peace. Say make una sha hold your Mide very well, so that the secret wey I wan about to expose, e no go affect una matter. Say make una hold am well, make Mide Martins husband sef. Hey, I feel so what? Hey, me I no reveal this one because e get one time wey be say me I leave am, that one another matter. He just talk say make Mide Martins hold Zanzi well well. That matter I go carry am come give una. My people, if una no subscribe to our channel, abeg make you rush go subscribe to our channel now, and also make una go click the notification wey dey beside that subscribe button, so una go enjoy this one no be small. And na so him come talk say before we give una the full details later, na so we move on. And na so dem come talk say Sir Shina Peter, as him dey so, him be gbola sharer, right from the time. Dem talk say Tiana mama wey be Toyin Lawani mother, say him carry belle give am. E be say that one sef born pikin. You get me? And dem talk say everyone knows that as a fact. The again she give Mide Martins mama belle, no be say dem marry. Then Shina Peter also give Tiana mama belle wey be Toyin Lawani, and he also give another person wey be Clara Chukwura. Him give am belle wey be say that one sef born. Una see say dem be three. But wetin come carry the matter come outside be say, dem come talk say Tiara, Tiana be wetin dem dey call am, the pikin wey dem mama born for that Sir Shina Peter, na dem dey train am. Dem talk say the pikin wey Clara Chukwura born for Sir Shina Peter, na the sister, the siblings, na dem dey take care of the pikin. So dem come talk say why Mide Martins come ignore im own brother, because people go just dey talk, dem no go reason. Because people come comment, dey comment, come dey talk say shey Femi Martins be the bobo papa, abi the bobo no get papa wey be say him go dey meet him papa make him sponsor am, abi why dem go dey drag Femi Martins, sorry, Mide Martins inside this matter? Shey na Mide Martins suppose to dey take care of the bobo ni? Una don forget say dem be blood, and then una don forget say all these people sef wey be say Shina Peter sef carry give belle, na dem dey train dem brother, because dem know say blood thicker than water. Na so dem come talk say the list wey Shina Peter carry give belle dem dey endless, but we just carry the one wey matter come outside. You know say the time wey dem carry post give this man for the church wey him go, na him people just dey talk say why dem go carry this post give na wey be say the man himself go come outside come dey talk wetin ear no suppose dey hear. Na so dem come talk say, my people, say the choir, hey, the church wey dem carry this man put as bishop o, make the choir sef dey know, dey get brain o, make dem dey waka jeje, no be say him go just dey dash dem belle anyhow anyhow. Una know say that one no new, wey be say bishop go dey reason choir, dey reason member, that one no take reason. Una know pastor also wey dey for Abuja, me I no mention am because that matter, e be like say e don close with Simi Dakolo wife. So na so dem talk say the children wey be say Shina Peter, wey him give all these people, when even Toyin Lawani mama die, na dem raise the child. He say the Clara Chukwu wey be say him take raise the child himself, wey this Shina Peter carry belle give all of them, say na dem dey train the pikin. Say why Mide Martins own come different? Abeg, Mide Martins, the bobo na your blood. Make you no neglect am. Take use other people experience, other people wey be say dem get pikin for Shina Peter and dem no tell the bobo abi dem pikin to go meet Shina Peter to raise. Una know say this man no get time for all these people wey him carry belle give, because na dem carry dem toto go give am make him dey pour inside, and maybe dem don get agreement say na dem go dey take, maybe na pikin dey suffer dem, I no know. But Mide Martins, abeg, do the justice, do the needful, make go take care of your blood, because of tomorrow no be today alone. I come in peace, my people. Please subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this.